does neb yn gwybod pryd fydd taliad y galon yn digwydd, efallai i'ch mam, dad, mab. Mae'n bwysig eich bod pawb yn gwybod sut i wneud CPR. Fe wnaeth gŵr Ann, John, lywygu yn sydyn wrth wneud ymarfer corff ym mis Rhagfyr 2020. Cafodd Kyle, goruchwyliwr yn y gampfa ar y pryd, ei hysbysu a daeth i helpu. Roedd John yn dioddef o ataliad y galon. Es i i matel yng Nghaerdydd a pan gyrraes mynd rownd y cornel, weles i Luke, fy mab yng Nghyfraith, a meddwl, mae rhywbeth o'i le yma. Troes i mewn i'r car park ac ddwedodd Luke, John's had a heart attack, he's still alive. At that time, we thought it was a heart attack. Turned out it was actually a cardiac arrest. Bu'n rhaid i cael ymateb yn gyflym, a gyda help aelodau eraill y gampfa, fe wnaethon nhw roi CPR a galw ar y gwasanaethau bris ar unwaith, a fi'n ei harwain drwy'r camau. Fe wnaeth ymyrraeth gynnar CPR a defib ail ddechrau calon John. O fewn munudau, rhuthrodd ambulance ef i'r ysbyty lle cafodd driniaeth. Does dim digon o gairiau i ddweud pa mor ddiolcha ni fel taili, achos just mae'n ffantastig bod y dal yma heb the nhw, bydde y ddim, so, yeah. Y diwrnod hwnnw, gweithredoedd Kyle oedd y gwahaniaeth rhwng byw a marw. Ers y digwyddiad, mae Kyle a John wedi cadw mewn cysylltiad ac maen nhw wedi dod yn ffrindiau da. Mae Ann yn hynod ddiolchgar i'r bobl a oedd gerllaw a weithredodd yn gyflym ac achub bywyd ei gŵr. Mae'n well wneud rhywbeth achos i wneud dim byd, bydd dim siawns i'r person nawr ni'n gallu mwynhau ein bywyd gyda'n gilydd unwaith eto. Ni'n mynd i'r gym, ni'n cerdded, ni'n chwarae gyda'r oeresau. Mae bywyd yn dda.